Voy a tocar aquí y me dices si hay alguna molestia, ¿ok? Sí, ¿Duele? sí, Ahí, no, aquí, no tampoco. pues exactamente en medio, ¿verdad? Sí, Ahora este dolor te baja por las piernas como por estos puntos, no, ¿no? Ok, también voy a revisar acá más arriba. Dime si hay algún dolor, alguna molestia, no. ¿no? Todo está ahí, ¿eh? Ok, te vas a poner volteando hacia mí de lado. Recorre un poquito más hacia mí. Vamos a